Eŋegbegbalẽsɔsrɔ̃ yi ke nye gbalẽ yiwo ke ko ŋegbeviwo nasrɔ̃ le woƒe gɔmedzesukuwo nye ŋegbegbalẽwoa megali o yi ke wɔe be ŋegbegbalẽsɔsrɔ̃ eva nye enu sesẽ. Ŋegbexexlẽ va nye nu sesẽ. Eŋegbeŋɔŋlɔ va nye enu sesẽ yi ke wɔe be Volta Union UK and Europe woawoe nye ame yiwo de wɔna tɔxɛ aɖe etome be yewoakɔ kpe ɖe Volta sukuwo ŋu alo gɔmedzesukuwo ŋu le Volta Region yi ke wode wɔna tɔxɛ ya tome eƒle ŋegbegbalẽwo eva ma ne sukuwo le egbea ƒe ŋkekea me yi ke wome ɖewo ne Dzeluko ƒe EP gɔmedzesukuviwo. Nenema ke yi ɖe Ketu South a wodze agba ewɔ ɖe ekɔ na Hatsukɔ ƒe LA Basic School viwo yi ke wowɔe be wɔna ya enye nu yi ke edze mu anyi le egbea ƒe ŋkekea me. Míyi míakpɔ nu yiwo ke eyi dzi le egbea ƒe ŋkekea me ɖa. Tso gɔmedzedze gbalẽ eŋegbe ƒe gɔmedzedze sukuwo ƒe agbalẽ asi dem ne Educational Directorate yi ke nye Mr. Avu Dzivi be ne wòaxɔ ne míaƒe ɖoɖo yi ke míeda ɖe toa mea ya nanye ekpo anɔ dzime na mí be le egbea emea ɖoɖowo katã yi ke míewɔ mea ya nava nɔ ŋgɔ wòanye ŋgɔnɔla ne míaƒe wɔnawo katã le eŋe dukɔ katã me loo. Ta míetsɔ gbalẽa de asi ne le Mawu, Vi la kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe ƒe ŋkɔ me loo, wòatsɔ ne sukua loo. Nyateƒee be egbea ƒe nunana yawo va wɔa, mede dzesie be nye nunana vevi aɖe yi ke ate ŋu atrɔ míaƒe ʋea ƒe ŋgɔyiyi akɔ gbɔe. Egɔmee nye be Eŋea ƒe toyiyi katãe nye eŋegbegbalẽ yiwo mele sukua me ɖeviwo xexlẽm o. Le to exexlẽ mea, ye míesrɔ̃na egbɔgblɔ hã. Ta yi mímekpɔm xexlẽm le sukua me oa, ne mídzo le sukukpo dzi yi aƒewo me kura, ale yi míagblɔea, meva wɔna nui o. Ya ta nunana yawo wɔ gbea, enye nunana tɔxɛ aɖe yi ke do dzidzɔ na mí. Abe nyɔnu yi ke nye vidzila enea, edo dzidzɔ nam be nunana ya ava na be vinyewo woasrɔ̃ ʋegbexexlẽ ye yewo xexlẽa srɔ̃m koa, edodo hã anɔ anyi ye woade dzesie be exegbe ye xe dona. Le nyateƒe mea, mía nɔvi aɖewo nye eŋeawo akuaku tso Ketanto ya me kple teƒe bubu aɖewo. Wokpɔe va de dzesi be eŋegbesɔsrɔ̃a eva to yim, vevietɔ le Ketanutoa me kple eŋetukɔwo me godoo. Ke woƒe drɔ̃ekukue nye be, Ao, yewomate ŋu anɔ anyi ko wòagblẽ nenema o, elabe xegbee xe dona. Ema teƒe ta woƒo ka nam do ŋgɔ be nyɔnyɔ ɖe ve yewo me be ahiã be yewoadze agbagba ɖe sia ɖe agbugbɔ afo eŋegbea ɖe te nu le esɔsrɔ̃, exexlẽ kple ale yi woanya zẽ gbea kɔ yewoawɔe. Ta yewo ɖoɖo ma mea, yewodze agbagba te agbalẽ aɖewo be yewoakɔ va ketanutoa me wòayi ɖe sukuwo me, vevietɔ gɔmedzesukɔ class one kple class two. Ye me be o, enya nyuie ma. Ta magblɔ be le egbea míele Dzelukɔ ƒe EP sukua me. Woƒe drɔ̃ekukua edo ŋutilã. Gake nu yi hã medzi be mate gbe ɖe edzie nye be abe director enea, mede dzesi woƒe nu yi wokpɔ le ƒugodoa be míaƒe gbea eto yim. Elabe mɔ yi dzi wòtotom hafi eto yimee nye be agbalẽ akuakua yi wòle be míazã tso gɔmedzeƒea ayi ɖe titina va yi ɖe secondary school-a, womete ŋu de ha na mí tututu o. Vevelia hãe nye be nufiala yiwo yi ke ate ŋu anɔ te afia gbea ɖe fafiatsinua, nufiala mawo hã womete ŋu de ha o. Ɖe ale yi ke womete ŋu de ha o teƒe ta, eva dzena abe nufiala yiwo ke afia gbe ma womesugbɔ o. Ta egbea esɔsrɔ̃a eva to yim. Mele wo domi gake nye ame gbɔ eva le Ghana alo míaƒe amuganutoa me tɔnye koe nye be makpɔ ne míadze agba míadzoe míadzo ga abɔnu abɔnu ne míadi gbalẽwo le gbɔsusu tɔxɛ aɖe me ama ne sukuwo katã le ʋenyigba dzi. Ta egbea míebia míaɖo wɔna ma gɔme anyi. Ta míegɔme dzem tso Dzelukɔƒe EP ƒe gɔmedzedze ƒe sukua eme. Ta Ŋdi ya enye dzidzɔ manyagblɔ nam ale be. Volta Union UK and Ireland habɔbɔ ya woge ɖe mía dzi kple eʋegbe gbalẽ yiwo ke ɖeviwo ate ŋu azã le míaƒe sukuwo me. Le nyawo nyateƒe mea, ye wokɔ new curriculum vɛ ya, gbalẽ aɖeke mekpe ɖe ŋu le ʋegbe kpa dzi o. Gake ye habɔbɔ ya ge ɖe mía dome fia, enye dzidzɔ nam ale gbegbe. Enye dzidzɔ nam hã be wotsɔ mí abe suku gbãtɔ le sukuwo katã dome le Volta Region katã. Akpe medze be mada na wo. Woƒe gbalẽa ƒe vava wɔ ge be míaƒe nufialawo yi ke ʋegbe fiam le míaƒe sukuawo mea, woate ŋu akɔ gbalẽa akɔ fia nu ɖeviwo be woate ŋu ase egɔme. Ɖeviwo nu xlẽ ge ɖe wo ŋutɔwo ƒe degbe me.